Ka Moʻolelo o ka Welona a ka Lā i Lehua, Helu ʻEkahi, ka pukana mua ma ka Nūpepa Kūʻokoʻa, ka lā ʻehiku o Malaki, makahiki 1863. ʻO Naniwaiʻaleʻale ke kāne, ʻo Kanoeoalakaʻi ka wahine. Ua noho lāua ma uka o Kauaʻi i ka lanipō. A hāpai kā lāua keiki mua, a kokoke e hānau, a laila hoʻouna aʻela ke aliʻi i kekahi kahuna akamai, ʻo Hoakalei kona inoa. Ia manawa, kiʻi akula ʻo Kūkalakamanu, ke kahuna. Hele akula ʻo ia i hiki kahi o ke kahuna, nīnau maila ʻo ia, He aha kāu huakaʻi? Haʻi akula ia, I kiʻi mai nei au iā ʻoe, hele ʻoe i nānā i ka ʻōpū o ke aliʻi. Ia manawa, haʻi maila ke kahuna i kona manaʻo, E hoʻi ʻoe, a haʻi aku i ke aliʻi ma ke kakahiaka nui o ka lā ʻapōpō, a laila, Kiʻi aku kekahi kanaka i ʻoi aku ka māmā i wai o ke mamo i pūʻolo ʻia a paʻa i ke pili. Pau aʻela nā ʻōlele kauoha a ke kahuna, hoʻi akula ʻo Kūkalakamanu a hiki i kahi o ke aliʻi. Haʻi akula ʻo ia i nā ʻōlelo a ke kahuna i ʻōlelo mai ai iā ia i mua o ke aliʻi. A lohe ke aliʻi i kēia mau ʻōlelo, pīhoihoi loa ihola ke aliʻi. Nīnau aku ke aliʻi iā Kūpaʻakaweli, kona ʻalihi kaua, ʻO wai lā auaneʻi ke kanaka ʻoi loa aku ke kanaka māmā o Kauaʻi nei? Hōʻole maila kona ʻalihi kaua ma mua ona, ʻAʻohe kanaka māmā o Kauaʻi nei. A laila, pane maila ke aliʻi wahine i mua o kāna kāne, Hoʻokahi nō kanaka māmā, ʻo kuʻu kaikāne, ʻo ia hoʻi ʻo Limaloa. A laila, nīnau aku kāna kāne, Pehea lā ʻoe i ʻike ai iā ia, he manu? Haʻi maila ka wahine nei iā ia, I kekahi mau lā i kaʻa hope aku nei, ua kaʻapuni ʻo ia iā Kauaʻi a puni, ʻehiku puni ka lā hoʻokahi. A laila, nīnau koke akula kāna kāne iā ia, Aia ma hea kahi o Limaloa i noho ai? Haʻi akula kāna wahine i mua o ke aliʻi kāne, Aia i ka ʻōhai lipolipo o Mānā kona wahi i noho ai. I ia manawa, pane akula ke aliʻi kāne i kona ʻalihi kaua, Inā e kō nā mea a pau a ke kahuna i ʻōlelo mai ai iā ʻoe, a laila lilo nona ʻo Mānā. Ia manawa kēnā koke aʻela ʻo Naniwaiʻaleʻale i kona ʻalihi kaua e kiʻi iā Limaloa. Hele akula kona ʻalihi kaua a hiki mai kahi o Limaloa. Haʻi akula ko ke aliʻi ʻalihi kaua iā ia nā mea a ke aliʻi i ʻōlelo aku ai. Ia manawa, hele koke maila ʻo Limaloa a hiki i mua o ke aliʻi kāne. A laila, ʻōlelo mai ke aliʻi iā ia, A ke kakahiaka o ka lā ʻapōpō, holo māmā loa ʻoe ma ke mamo a lawe mai kekahi wai pūʻolo ʻia i ke pili, a hiki i kuʻu alo, a laila lilo iā ʻoe ʻo Mānā. I ʻole nō hoʻi e hiki mai ka wai i kuʻu alo i ka lā ʻapōpō, ʻaʻole nō e lilo ʻo Mānā iā ʻoe. Ia manawa, a ke aliʻi ʻōlelo aku mai ai iā ia, Kū koke aʻela ʻo Limaloa a hoʻi akula ma kona hale. A i ke ahiahi ʻana iho, kiʻi akula i ke pili ma ka ʻawa loa mai Mānā aku. Hana ihola ʻo ia i kīhene pili a paʻa ia mea. Moe ihola ʻo ia a pō, a kakahiaka nui, ala aʻela ia a lālau akula i ke kīnehe pili i hoʻomākaukau ʻia no ka wai a ke kahuna i ʻōlelo mai ai i nā ʻalihi kaua o ke aliʻi. Ia manawa, puka akula ʻo ia me ka pōwehiwehi o kona mau maka a holo akula ʻo Limaloa me ka māmā nui loa i ʻoi aʻe i ko ka lio a hiki ma ke mamo. Ukuhi ihola i ka wai. A hoʻi mai me ka māmā nui. A kokoke ʻo ia ma kahi o ke aliʻi, hina ihola ʻo ia. ʻO ke kumu naʻe o kēia hina ʻana, ʻo ka paʻa o kona mau maka i ka pōʻaiʻai, ʻaʻole ʻo ia ʻike pono ke ala nui no kona māmā loa. Ia manawa, Hanini akula ka wai ma loko aku o ke kīhene pili. A ala aʻela ʻo ia mai kona hina ʻana, a holo māmā loa akula ʻo ia i ʻoi aku ma mua o ka māmā ma mua o kona holo ʻana ma mua. A hiki akula ma ke mamo, a hiki ihola ʻo ia a hoʻi maila me ka māmā a hiki i mua o ke aliʻi. A ninini ihola ka wai i loko o ke poʻi, a hū aʻela ka wai ma waho pono o ke poʻi, a hānini i luna o ko ke aliʻi moena. Pane akula ke aliʻi iā Limaloa, E hoʻi ʻoe a noho i kou ʻāina ma Mānā. He lani i luna, he honua i lalo, ʻaʻohe aliʻi ma kou ʻāina, ʻo ʻoe wale nō. A pau kēia mau ʻōlelo a ke aliʻi, hoʻi akula ke aliʻi ma kona wahi. Ma hope iho ko Limaloa hoʻi ʻana aku ma kona wahi, kakali ihola ke aliʻi i ke kahuna. A puka maila ka lā ma ka ʻili o ke kai, puka pū mai hoʻi ke kahuna me nā pua ʻelua ma kona mau lima. He pua mokihana ma ka lima ʻākau, a he pua ʻiliau ma kona lima hema. I ke kahuna i hiki mai ai i mua o ke aliʻi, kukuli ihola ʻo ia i mua o ke aliʻi a hāpai aʻela ʻo ia i kēia wahi mele penei, Aia nō kō pua i uka ka lā mālie ke ʻano maila i luna o Hoaka. He kā hoaka aloha kēia iā ʻoe e ka lani, a aloha kēia he lani, he kupu, he ʻeu no kō moana ē, he aloha ē. A pau aʻela kāna oli ʻana i kēia mele, a laila kaʻikaʻi maila ko ke aliʻi ʻalihikaua i ke poʻi wai i piha i ka wai o ke mamo, a kū ko ke aliʻi alo. Kēia oli ʻana a Hoakalei, a laila ʻōlelo maila ʻo ia i mua o ke aliʻi, Inā i hoʻolei au kēia mau pua i loko o ka wai, ʻo ia kēlā wai a Limaloa i kiʻi ai i ke mamo, A laila e niniu a piʻo ke ānuenue i luna o kēia poʻi wai, a laila he keiki maikaʻi kēia. A inā i hoʻolei au i aʻu mau pua i loko o ka wai, a niniu ʻole, a lana mālie a uhi ka ʻohu ma luna o ka poʻi wai, a laila he keiki ʻano ʻē kēia. A pau aʻela kāna ʻōlelo ʻana, A laila hoʻomaka ihola ʻo ia e pule e like me ke ʻano mau o ko Hawaiʻi nei. A hāmama aʻela kāna pule ʻana, a laila hoʻolei akula ʻo ia i ua mau pua nei āna i loko o ke poʻi wai. Aia hoʻi, ʻike ʻia akula ua mau pua nei e lana mālie ana me ka niniu ʻole e like me kā ia nei mea i hoakāka ai. Ia manawa, ʻākoakoa maila nā aliʻi me nā kaukaualiʻi i laila, uhi ihola ka ʻohu ma luna o ua poʻi wai nei, a laila haʻi aʻela ua kahuna nei i mua o ke aliʻi a me nā kaukaualiʻi penei, ʻO kēia keiki a ke aliʻi wahine hāpai nei, he keiki akua, ʻo kona poʻo naʻe, he poʻo ʻīlio, a ʻo kona kino, he kino ʻaluʻalu, a ʻo kona huelo, he huelo moʻo. I ka lohe ʻana o ke aliʻi i kēia mau ʻōlelo a ke kahuna, Kaumaha ihola kona manaʻo me kāna aliʻi wahine, me nā aliʻi pū nō hoʻi kekahi, a me nā kaukaualiʻi hoʻi. A laila, lou akula kekahi o nā kaukaualiʻi iā Kūpākōʻili i ka ʻalihikaua e pepehi iā Hoakalei ke kahuna. No ko lākou manaʻo, he hoʻopunipuni kāna wānana ʻana. ʻIke maila ke aliʻi ʻo Naniwaiʻaleʻale i ka manaʻo o ka ʻalihikaua me ke kaukaualiʻi e pepehi ke kahuna, a laila nīnau maila ke aliʻi iā lākou, He aha ko ʻoukou manaʻo no ke kahuna i kēia wā? Kū maila ka ʻalihikaua a haʻi maila kona manaʻo i mua o ke aliʻi, Ke manaʻo nei mākou e pepehi kēia kahuna hoʻopunipuni. A laila, hōʻole maila ke aliʻi. ʻAʻole e make ke kahuna, no ka mea, e kali naʻe kākou no ka hope o kāna mau ʻōlelo i wānana ai ʻo ia i mua o kākou. A pau aʻela ia mau ʻōlelo a lākou, a laila hoʻokuʻu ʻia akula ke kahuna me ka maikaʻi e like me ka mea pono ko ke aliʻi manaʻo. Ma hope iho, ua kokoke mai naʻe ka wā e hānau ai ʻo ke aliʻi wahine, a laila ʻano ʻē maila nā aouli o ka lani a haki kaikoʻo mai ka moana. Uhi maila ka noe i kuahiwi a ʻano ʻē maila nā helehelena o ka honua mai ʻō a ʻō no ke kokoke ʻana o ka wā e hānau ai ke aliʻi. A hiki ka pō akua, ʻO ia ka pō i hānau ai ke aliʻi wahine. I ia wā, ua ihola ka ua, kuʻi ka hekili, ʻōlapa ka uila, kahe ka wai ʻula i kai, nei ka ʻōlaʻi a piʻo maila nā ānuenue ʻewalu. ʻUā maila kēnā mū, kēnā wā i ka hānau ʻana o ke aliʻi. Ia manawa i hānau mai ai ua keiki nei. A laila, ʻike ihola ke aliʻi ua kō ka mea a ke kahuna i wānana ai, e like me kāna ʻike. Ia manawa, kauoha aʻela ke aliʻi i kona ilāmuku iā Maunahina, E lawe ʻoe i kēia keiki e kanu. A laila, lawe ʻia aku ua keiki nei, kanu ʻia ma waho o ka hākala o ko ke aliʻi hale. Ma ia hope mai, hele akula ke aliʻi ʻo Naniwaiʻaleʻale e ʻike i kahi e kanu ʻia ua keiki lā. A hiki aku ʻo ia i ka lua, ia manawa ʻike ihola ʻo ia e hāmama ana ka lua. A laila, haʻohaʻo ihola ke aliʻi. Nīnau akula ʻo ia ka ilāmuku, Aia ma hea kahi kanu ʻia ai ua keiki akua? Haʻi maila ka ilāmuku, Ma kēia lua nō e hāmama nei lā. Ia manawa, ʻike ihola lākou i ka walewale a me ka ʻāweʻaweʻa koko o ke kolo ʻana a ua keiki nei. Ia manawa, kēnā akula ke aliʻi i ka ilāmuku e hoʻokolo ma kahi o ka walewale a me ka ʻāweʻaweʻa koko. A laila, hoʻokō ihola ka ilāmuku e like me kā ke aliʻi kauoha iā ia. I kona hoʻokolo ʻana aku a hiki i kekahi o ke kawa hohonu, a ʻike ihola i ua kawa nei, kau maila ka weli me ka makaʻu nui ia no kona ʻike ʻana ia mea. ʻAʻole i pau. Pehea, paʻa ka moʻolelo iā ʻoe? ʻO wai ke kanaka māmā loa o Kauaʻi? A ʻehia puni o Kauaʻi iā ia i ka lā hoʻokahi? Eiʻa ka pane. ʻO Limaloa ko Kauaʻi kanaka māmā i ka holo. A ʻehiku puni i ka lā hoʻokahi. He aha ka hōʻailona no ka hānau ʻana he keiki maikaʻi? Eiʻa ka pane. Niniu maila kēlā mau pua ʻelua, he pua mokihana a he pua ʻiliau, a pipiʻo maila he ānuenue. He keiki maikaʻi ia. He aha ka hōʻailona e ʻike ʻia ai no ke ʻano o ke keiki a Naniwaiʻaleʻale me Kanoeoalakaʻi? Eiʻa ka pane. Lana mālie nā pua ʻelua, ʻo ka pua mokihana me ka pua ʻiliau, a uhi maila ke poʻi wai i ka ʻohu. I ka pō hea i hānau ai ʻo Kanoeoalakaʻi? Eiʻa ka pane. I ka pō ʻo Akua. Pehea ia keiki i hānau ʻia? Eiʻa ka pane. He keiki ʻaluʻalu, ʻaluʻalu ke kino o kēia keiki. ʻO kona poʻo naʻe, he poʻo o ka ʻīlio, a he huelo ko ka moʻo. He keiki akua kēia ʻano. Ma hea i kanu ʻia ai ia keiki akua he ʻaluʻalu? Eiʻa ka pane. Ma lalo o ka hākala o ka hale.